Selamat siang, kali ini kita akan membagikan resep ceker pedas manis. Bumbu-bumbu yang dibutuhkan adalah ceker yang sudah dibersihkan. Ini ada daun bawang, bawang putih, bawang merah, daun jeruk purut, cabai merah, cabai rawit secukupnya, gula pasir, garam. Nah, ini ada kecap manis. Oke, langkah pertama yang kita lakukan adalah memasukkan ceker ke dalam panci presto. Rebus hingga empuk kurang lebih selama 30 menit. Di ceker akan empuk dan protol hingga ke tulang. Langkah selanjutnya kita tumis bumbu ke dalam minyak. Tumis hingga empuk dan harum. Nah, kita aduk-aduk. Nah, cabai merah kita masukkan juga agar mudah untuk menguleknya. Nah, setelah matang kita bisa mengulek bumbu ke dalam cobek. Kita tambahkan garam, gula pasir, lalu kita ulek hingga halus. Nah, setelah itu kita panaskan margarin, lalu kita tumis bumbu halus. Tumis bumbu yang sudah diulek tadi. Oke, kita aduk-aduk hingga harum. Setelah itu kita bisa memasukkan daun jeruk dan aduk-aduk lagi hingga layu. Setelah bumbu harum, kita masukkan ceker yang sudah direbus hingga empuk. Aduk-aduk hingga bumbu merata. Lalu kita bisa menambahkan air. Kita koreti yang ada di cobek tadi. Nah, setelah itu kita tuang ke dalam wajan. Masak hingga mendidih dan ceker makin empuk, bumbu juga makin meresap. Setelah itu kita tambahkan kecap manis, kira-kira 3 atau 4 sendok sampai warnanya kecoklatan. Aduk-aduk. Masak hingga bumbu meresap ya. Tuh kan, ceker sudah empuk dan bumbu juga sudah meresap, siap untuk disajikan. Ini dia hasilnya, sangat cantik menggodakan. Oke, sampai ketemu lagi di Kreasi Mau Punya Cerita berikutnya. Jangan lupa like dan subscribe ya. Assalamualaikum.